meulagèe lôn na kupuasa. Ka rilek keudroe ku. Hana meukiro pih. Nyoe kuduek bak anjong rumoh keudroe wèh-wèh daki. Seuleuem-seuleuem, dikir-dikir keu Nabi keudroe teuh nyoe. Hana, ka bubeur hinoe, bubeur hideh. Poh 5 ka ikeumiet makanan nyan ikeue. Cok foto meunoe, cok video meudeh. Peue sikon laén nyang meunyoe tan puasa. Sira ipreh makanan, sira ipreh buka puasa inan ka ipeugah keu gob. Keukurangan lé phon nyang seumayang tan. Ipuasa teuka hana. Lé kupeugah gob, meuseu na ipuasa berarti beudôh poh 5 seupôt. Sabab jih meunyoe tanyoe na puasa, tabuka puasa i rumoh ngon keuluwarga, ngon aneuk peurumoh. Dan nyan taseumayang mugreb-mugreb. Gohlom lagèe lôn buka puasa itu hana le that makanan. Dua aneuk, aneuk kurma gai saboh geulah air putéh gai. Jadi lôn seumayang mugreb tu meunan lôn pajoh bu. Nyang mungken nyang baru na lôn pajoh janggut-janggut tu atau lincah-lincah mamèh. Hana that meutangon meudeh nah.